Salai Thangte Laizo Zanniat ing. Facebook ah i hming citin dah ing. Canada ram Ottawa khuapui, Canada capital ah innsang thawn um ing, innsang nu tu Van Sui Ngun tin ko de i, Ngunte tin tam sawn in ko de i, fa pahnih nei hang i. He video i bonsan hnak tu internet lamah, online lam in kontin thu le hla lamah keimah Zanniat Media kin khangso deuh ni maw ti ruat hnak thawn he video bon hnak ing. Zanniat mite lakah tu online information lamah hampantu lamah i cang na tu ti ruat hnak nei ing thuṭhimnak ah. 2004 kum ah India ram i um lai ah Mizoram ah keimah Zanniat upa te pawl thawn, Pu Rosa Thang, Pu Bawi Sawn te thawn group mail nei vekin pha ti ruat le Zanniat Yahoo group he din awk hnak i, July hla a din hnak i, tun Pu Rosa Thang tu leilung vum ah kin nungpui lo hang, Pu Bawi Sawn tu Mizoland neitu tiin mi tam sawn in ling i sing. Member ting a sing maw, ID 672 kin khim i. Cun he group ai tel hiam kin um le khotu Zanniat minus, kham phei sau neu maw, zanniat-subscribe@yahoogroups.com ti hnak hmun ah subject a ning daih daih ngan thil a hnia lamah zei kha ngan loin kuat selei group moderator pakhat khat in lo sik ngai kho cia, approve lo bawn ngai kho. He group ai lai hlan hnak te pawl ning email ah ning lut tu ve i, cun, group teltu te ai suing khei lai hlat thil ve, reply thil sak i. Cun 2004 kum pa kin lai te pawl tun 2014 tian kum 10 lai kin kim ve hang. Cia lai hmuahhmuah he delete loin um sak i website ah. 2004 kum ai kin lai hmasa te pawl sik selei. A hmasa ber ah kin lai sik le sing khotu he Mirang in ngan hnak com neu i test hnak in bawn hnak i. He group kin din lai ah Mizoram um lai ah cia lai tu i tlangval lai, i tleirawl lai ting ang maw. Zanniat pon kha thiam lai lo ing. Cia man Mirang pon in a hampan awk hnak i. Cun tun he video he a hmasa ber Zanniat pon in video bawn hnak i. Group mail kin bawn hnuah lamah 2008 kum ah Zanniat mino pawl kom ti hnak, Zanniat Youth Organization ti hnak he India ram ah din le Delhi ah, Mizoram ah le cia hnuah Malaysia lamah. Cun tun tu kin Laitlang khua zeimaw ca ah palai te pawl um in citin committee te pawl din zian zo in feh zian zo le. Rel hiam hnak tu he pawl kom kin ding hnuah online lamah kin khangso tu in website nei ve sing le tin ruat. Catin zanniat.com ti hnak 2009 kum ah din hnak i, he Zanniat Youth Organization, Zanniat mino pawl kom ei kilkhawl hnak i. Cun he khei zanniat.org khei Zanniat mino pawl kom in kilkhawl hnak pah i. He a dintu te pawl ah a teltu ah i cang i. Cun cia hnuah lamah online lamah kin khangso dan he website lam i lo in social networking lamah kin khangso vivo i. Tun leilung vum ah social networking tam ngai i. Cabang te lakah Facebook he mi tam sawn i a lar ber hmang i sing. Social networking dang te lakah Blogger te, Flickr te, cun tun hlan ah Hi5 te, cun myspace.com te pawl, Multiply te pawl, a phunphun um le, a lar ngaingai. Tun dungah mi tam ber in kin hmang hnak, Asia lam le Western in kin hmang hnak tu Facebook le Twitter he hmang ber kin cang i, kin Canada lam tu a cozah lam le company lam in a daih hnak tu Twitter hmang ber i, Asia lam in tu Facebook hmang ber i sing, kin Chin mi te pawl khei Facebook tam ber in hmang i sing. Facebook nei lo, hmang lo tu, tun san ah mi zawn lo, mi bang lo ti tu maw? Cabang kin cang, mi thuhla ling ve lo bang kin cang tu i. He kha selei. Facebook kin nei hnak he Facebook he 2004 kum ah din hnak i, a dintu pa in tu leilung vumpui in hmang tu tiin a ruat hnak khai um lo bang. Amah university tlawng ta te tawk dun hnak tu a buan hnak i le hnawta tu company ngaw rauh millionaire pui ah cang kiau hang. Cia he tun kin te pawl in hmangsa li i si. Cun Facebook he phat hnak pakhat tu mobile phone in sik hluah lo thil le bai ngai i thil bai ngai website te bang pawl i lo le bai no in mizuk hlat thil, lai hlat thil, sik thil, dai hluah lo thil le remcang ngai. Facebook kin nei hnuah ah mi tam sawn in kinmah Zanniat mi te, ti nga sing Chin mi te in a lar ber in kin hmang hnak he tunai kum li nga dung leng i lai i. Zeiman ti fangin in lar hnak ber tu Facebook in group bawn thil le cia group ah member thuntu le cia group ah i kin lai hlan hnak te hmuahhmuah he Yahoo group te, email group te bang thotho in mi hmuahhmuah in a member te hmuahhmuah in hmu thil sek, lai hlat thil sek, video te hlat thil sek, zuk te hlat thil sek, sik tlang dun sik sek le cia a remcang ngai i. Hiti bang group bawn thil ti hnak he link hnak tu a rei zo na pui. Bawn hiam lo in zeiman ti fangin email group thuhla lama khai cun website lama khai hi tu seh. A hampantu lama i cang le midang bawn hna sawn a tel sawn se lei. Cata sawn a thu le hla he zuam tum sawn ning lei ti ruah hnak nei. Ciaman hetin Facebook lama ah kin feh dan neu tem neu rel hiam hnak nei. Catin group nei sing le kinmah Zanniat mi khai group kin nei hna a rei lai lo i. Kin rualnu pakhat in Zanniat ti hna group kin bawn sa i. Cun cia hnuah lama he Zanniat thuthang te bang pawl, Zanniat biazai, Zanniat miphun i sing ti bang te, Zanniat mino pawl kom he tunai no ah din hna bang, Zanniat fanu tlangval ti, cia lo run, cun dang dang um bial i. Cia bang te pawl tam ngai nei hang sing. Thu le hla lama Zanniat pawl in lai hlat kin hiam, Zanniat pawl in tawk dun kin hiam hnak he thil pha in hmui. Cia bang lak sawng in konti bang he hnak i tem neu kin khangso deuh ni maw? A thupui tu group ah kin lai hlat hnak he mi tam sawn in sik tu, mi tam sawn in group ah tel tlang tu, thuhla link tu ve, ani teng kha a link hnak kin rel tu ve, amah te ruat hnak rel tu ve. Cia thupui ber in hmui. Tun dinhmun bang sik fangin tu a kon group ah khai thuhla, news ti nga sing thuthang ngan tu he kin tlawm ngai i. Group kin ding ngawm fangin tu thuthang i lo in khai zeizei maw, hnih sa maw, sawm tun hna maw, lai te pawl he tam ngai hmu pha um i. A rei tete fangin tu lai siar pha tem tete hang. Falam group ai maw, Halkha group ai maw, Kawl ai maw, website dang ai maw, cami he copy le hlat tlap, Zanniat pawl in let hang lo, hlat tlap te bang kin tam vivo hang. Ciaman cia, lai hlattu khai, a lai hlattu teng khai tangka i pe le si kho, lai hlattu ing ti khai um cuang lo i sing le. Sumsaw lam business hlir in bawn hnak khai cuang lo le. Mah caan nei, tikcu caan nei lai ah, caan pe thil, caan pe bente pawl tlawm ngai in tel tlang hnak sawn i man cia. Zanniat mi pakhat online lam in thu le hla share hiam ve, Facebook in a bai zawng ti nga sing. Social networking lam ah, lam in kontin a bai zawng in thu le hla link tu ing ti salai. Kona feh tu i tun dinhmun ah group neitu te pawl in khai mah group ah lai hlat kin tam ber le khatlam group ah, midang group ah kin lai te pawl le mi link tu ve salai ti he. Kin har deuh maw ling lo minung tahang cia mah group neu ah lai hlat kin hiam de le mah din hnak tahang tu cia midang a din lo tu mipui ti nga sing. Hrang ah tu kona feh tu ing, kona lut tu ing ti a ruat pha um hang. Group vek sen a tel kul tu kin cang kiau hang tun dinhmun ah fang tu. Cun a Lai hlattu khai kin tlawm pah thotho fawn. Online to bentu khai kin tam lai lo i. Cati hang le mi tam sawn in kon ti bangin information lamah, thu le hla lamah lingtlang tu hna le kin khangso tu ti ruat hnak sawn in he feh thiam salai phatu bang i thuthimnak ah ruat hnak tampui, a dintu tampui um in cami song in pakhat khat ah tel tlang dan he kon ti bangin ruat nga sing. Rili group mail neu he lingtlang phai in hmui. A dintu ah tu tel lo na pui, a ngom ah tu group moderator ah tel ve ing. He group he 2008 kum ah din hnak i he hlan ah Rili hlan ah Buannel te, Buannel, Lailun, tam ngai i Falam pawn in Lai hlan hnak te lakah he hlan ah Lailun hi a lar ber awng i, tuntu Lailun a hmangtu kin um lo tluk cang hang. Cia he group he kon tin din hnak i ti fangin amate group ah tu ngan sek lo na pui le a ding ngom ah Falam pawn in group tam zekin nei hnak he a pha lo i, ciaman Falam pawn ai group kin nei hnak te pawl he hmun khat ah thun tlang a sing kho, tin ruat tlang le moderator te pawl in hmun khat ah rel tlang le ciatin Rili ti hnak group he lo suak hnak i. Ciatin amate group ai email hmuah hmuah thun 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 le ciatin tuntu member khai tun he 3000 vum khim kiau hang i. Ciatin Lailun khai tuntu ai chung khai hmang lo hang. Hmang hiam te tu um le kho tu hmang thil pah hlen a pui le Rili sawn he mi tam sawn in hmang hang i. Cia cia zul tlak in hmui. Facebook lamah Hakha te pawl ai Facebook neu si nga si, Hakha mi te pawl ai Facebook Global Laimi ti hna neu he. Member he 4000 le ti khim zo hang, a rei hlan ah 5000 khim teu thei i. A dintu te ti tu maw, a kilkhawltu te admin te he sik le sik minung 18 um i, amate profile no no kha zuk te pawl thawn sik pha um le. Amate group ah Lai hlattu he ai su te tam ber i ti fangin a Lai, he group dintu te pawl in Lai hlatnak khai um bial pa na pui le mi tam ngai in zalen ngai in hmang hnak ah hmang ber i. Cia he zul tlak in hmu ing kho. A group neitu te pawl tengteng in Lai hlat hnak he tlawm ngai na pui le midang te pawl in thu le hla hlat hnak tin hmang tlang a hiam tlang hnak thinlung neu he thil poimawh ngai in hmu ing. Ciaman tun kin Facebook lamah, Facebook he thupui deuh in dah si lai tun dinhmun ah. Facebook ah khai Zanniat mi in hmun ti bangin hmun khat ah thu le hla hlat tlang thil dan um ni maw ti hna neu he Facebook a dintu hmuahhmuah, group dintu hmuahhmuah in lo ruat tu ve si lai. Kin tel tlang dan neu he tem neu, rem deuh dan um si lai. Group pakhat a tel tlang tu maw, i lo le kho group dangdang ah um hnak hmuahhmuah he group thar din in hmun khat ah tel tlang tu maw, a kon ti bangin maw, ti hna neu tal ruat dan um si lai phatu ba ngai i. I lo le kho tun kin dinhmun ah kin harsatnak pakhat tu thuthang ngan hiam tu he kin tlawm ngai. Ai chung khan tangka pe in ruai hnak khai i lo man. Cia lo in sum le saw company pakhat bang rori in din in Facebook din nga, a Facebook group he din nga sing i ti le sung kho cia he a feh dan dang deuh i. Te kha si lai. Midang te khai cia ti bang i ti cuang lo le. Ai su khai zalen ngai hmun khat ah tel tlang, a thiam tlang hna, zir tlang. Ken kul hna pakhat in hmu ing kho cia. He video siktu te pawl in ding khuaruat dan te khai lo rel tu ve si lai. Cun he siktu te pawl in information lamah kin khangso tu dan he a ruat dan thiam sinsin si lai ti daihsahnak thawn bawn hnak in cia hmuah si lai. Ang si.